umurasta ubwa mbere muri societe canke ahantu ahariho hose hari abantu. Umurasta n'umuntu akunzwe kubera afise umubano mwiza kandi n'umunyamahoro. Uko rero abantu bamukunda niko natwe tumukunda. Nico gituma twiyumviriye ko muri kino kibanza cacu uwo munsi mukuru w'abarasta twowuhimbariza hamwe n'abandi nkuko natwe tubakunda. Ubwa mbere tuwibukire hamwe n'abandi, ariko kandi n'abandi barasta bakunda rastafarism bawuhimbarize ngaha baryohewe, hama na twebwe dukomeze tubegeranya kuko urabona ko turi mu rudandazwa. Nk'umwenegihugu asanzwe rastafarism je ndagitahura nisunze ivyiyumviro vy'uwayitanguje canke yayishizeho. Ndayitahura nk'umugwi w'ivyiyumviro bishingiye ku rukundo n'umubano mwiza mu bantu no kubana n'abandi amahoro mu mahoro. Abarasta ndabakunda, ivyiyumviro vya rastafarism ni vyiza kandi n'isi yo bigenderako abenisi boba amahoro. Nibakomere rero ku muheto natwe tubane nabo. Hama uyu munsi utwibutsa gusubiza hamwe mu rukundo nkuko Bob Marley yabitwigishije, akumviriza indirimbo ziwe n'amajambo tugakuramo impanuro yatanga, ubumwe n'urukundo yatwigishije. Ego kuri uno munsi novuga ko duhimbawe nk'abantu bakunda umuziki cyane cyane umudiho wa reggae. Ni umunsi utwibutsa iragi ry'umuhisi Bob Marley. Twama turiko turamwibuka itariki 11 z'ukwezi kwa gatanu. Ku bwacu nk'abaririmbyi canke nk'abarasta, d'abord nagomba manze mvuga icari c'umurasta kuko hariho benshi bavyitiranya. Ku bwanje iyo uvuze umurasta ndumva umuntu w'urukundo, umuntu w'ubumwe, akunda amahoro, yitwararika abantu bose muri rusange. Hariho benshi bakunda kwibaza ngo umurasta ngo umuntu afise amadrede cyangwa ngo umuntu anywa urumogi, ariko sivyo. Hanyuma muri rusange ico uyu munsi wotwigisha nk'abantu bakunda umuziki muri rusange, ni umunsi utwibutsa ko twese duhamagariwe kugira urukundo aho turi hose, kuba abantu batera akanyamuneza abandi mu buzima. Kenshi ndibaza ko iyo muriko murumviza umudiho wa reggae n'umudiho usanga urimo impanuro nyinshi, bisanzwe niwo muziki wa message, muziki w'ubuzima uvuga ku bantu muri rusange. Nico gituma rero twebwe dukunda umudiho wa reggae music. Ndavye nko mu Burundi uko dusanzwe tumeze, uyu munsi urakwiye kwibutsa umuntu wari we wese ko akwiye kubaho afise urukundo, afise icafasha abandi ku mutima cyane cyane, kuko turiko turaraba mu buzima bw'uno munsi rimwe na rimwe umuntu uwo ari wese yiruka n'utuntu twiwe gusa, nawe yo guca kushonje ngaho kandi avize amafaranga mu fuko ugasanga ntakuravye. Ariko rero wibutse yuko dufise umuhisi yagiye aririmba kubijanye n'urukundo. Iki kintu cyo dufasha cyane. Uyu munsi ndifuza yuko wokwigisha umurundi wari we wese ndetse n'isi yose kwamana urukundo ahari hose, ataravye ko bafise ico bafana canke hari ico bahuriyeko. Uyu munsi unyibutsa umuhisi wacu Bob Marley, kandi vraiment ibikorwa by'abarasta birangyohera cyane. Abarasta n'abantu bafise umubano mwiza, bakunda ubumwe, bakunda amahoro ho babaye hose. Nayo mpamvu nanje kuri uno munsi nishimye kuhimbaza ntaho ntari umurasta. Ndakunda ibikorwa byabo cyane. Abarasta bose bo kwisi yose ndabifuriza amahoro n'ubumwe nkuko babihoze babifise, byongerekane bagumana uwo mutima. Ndi ngaha ndi kumwe n'abandi barastamani bagenzi banje kugira ngo duhimbaze uyu munsi wa 11 twibuka umurasta wacu mukuru Bob Marley. Ku bwanje nkanje umurastamani, uburasta ni kintu cerekana urukundo mu bantu, nkuko Rakidube yari yaratubwiye uti together as one, twese turi umwe. Ntavyo kuvuga ngo uriya nguruko ni kitandukanye kuruko mugabo, twese turi umuntu umwe. Twebwe abarasta turacagendera wa mutima w'urukundo n'amahoro, peace and love. Iragi rya Bob Marley rizotwigisha ibintu byinshi cyane gose, n'abana n'abuzukuruza bazoza mu bihe by'imbere cyane gose.
bizotwereka abantu bazogenda barabayagira ukuntu Bob Marley yitwara, ukuntu yagendanye n'abagenzi babo, ukuntu yagendanye n'ababanyi biwe, abarasta muri rusange, ukuntu twagiye tubana n'abagenzi bacu n'ababanyi n'abavyeyi muri rusangi, n'amahoro n'umutekano n'urukundo. Akajambo no babwira ni peace and love, dukundane kandi duhana amahoro, freedom.